Mi nòmber ta Debra Kudama. Mi ròl den e Fundashon Alton Pas ta ku mi ta traha den e área di fundraising pa nos yuda pa e personanan por haña e fondonan nesesario pa yuda e hendenan ku desabilidat i duna nan e training nesesario ku nan mester. Awe, kiko nos tin awe? Awe ta riba un djadumingu, nos tin bendementu di sòpi komo fundraising pa yuda e organisashon. Nos ta supo sumamente satisfecho. E interes tabata hopi grandi. Nos ta sold out. Nos a bende tur nos sheteshen karchinan. Un danki kaluroso di parti Fundashon Alton Pas. Nos ta hopi agradesido na bosan. Dikon? Pasobra nos a yuda Fundashon Alton Pas i tambe nos por a hasi un par di famia awe kontento debí na e donashonnan ku nos a haña ku esnan ku no a bin tuma nan sòpi, nos a entregá esakinan na un otro stichting ku lo bai deliver hasi algun famia kontento awe. Hopi hopi danki di parti Fundashon Alton Pas.